Bueno, este es el mismo ventilador que tengo, que lo cambié por el que te mandé a vos. En el caso del mío, enciende las luces en forma independiente, una luz o 4 luces, y aparte tiene una llave interruptora para encender el ventilador. Todo se comanda desde la pared. Primer punto, luz 1, luz 3 y ventilador. Y lo probé antes de enviártelo. ¿Está? Así que tiene que funcionar seguro. Gracias.